Sevgili dostlar, hepsinizi, hepsini selämneerim. Geçti iki gün, nicä forum geçti. Bän dä pay aldım. Bän pek sevinerim, ne kadar sevgi insannar verdilär bu forumda. Herbir insanda vardı sevgi, iilik, saalık. Hepsindän biz bunu duyurduk. Biz bu mesajları işittik. Hepsi insannardan, İrlandiyadan, Büük Britaniyadan, her erdän. Orada vardı çok sevgi. Sevgi o diil bir kılıç. Herbirinin içinizdä var sevgi. Bizim yaşamamızda, bizim üreemizdä. Hepsimizi yapalım, barabar olalım. A miłość nie jest to miecz, którego wyciągniemy. Geçti, Którego wyciągniemy. Geçti halklar Или общаетесь с коллегами на работе. Людям тоже важно об этом рассказывать и делиться, потому что на кону стоит жизнь всех нас. The forum, you know, definitely has brought a lot of things. If you talk about what forum has given to me, and it has shown a way that in any circumstances, you can do whatever you feel like. Like connecting such a lot of people from different languages, different countries, it's not that easy job. But you built it and proven it that anything is possible. You know, this era, the biggest puzzle is to get connected. It is easy as well and it is problematic also. Why? Because connecting together and keeping them, their hearts together, bringing them in the same ideology, moving together with the same purpose is not that easy. Joining together is easy. You can join same. They might not be. Bizdä naşı, biz hissederiz bu forumda, bizim motivlerimiz bir. Biz lääzım hizmet edelim, karar verelim, nicä durgutmaa global krizisi da kurmaa başka bir dünnä, angısı lääzım bizdä olsun, angısı lääzım olsun bizim uşakların gelecäändä da göstermää onnara bu yolu. Bu halizdän pek büük bir iş. Da bän büük saygıylan bu işä yaklaşêrım. O kadar çok forum olêr. Da bu getirecek büük diişikliklerä. Da o getirer dä bizim gelecäämizä. Saa olasınız. Klimatların çoğulazması her gün olêr, ama her kerä her yavaş-yavaş büüyer. Da açan ilk bölümdä söledilär forumda, ani matematik modeli var, angısı bizä annadêr, lääzım toplanmaa, bizä var sadecä 2 yıl toplanmak için. Bu pek önemli herbiri için. Kendim için lääzım annarsın, naşı olêr. Ara, monitör et, her erä baalan. Elcam annadêrsın kendin, başkasına da annat. Olmasın ölä, ani hiç kimsecik, neçin bizä kimsey sölämedi bişey. Hem dä bän pek sevinerim, ani forumda annattılar halizdän yol çıkışı. Pek büük informaţiya söledildi, ani naşı olêr dünnedä. Hem dä gösterildi matematik modeli. Onun günü dä. Nezaman bizim planetamız ölecek, elcam biz bişeycik diiştirmärsek. Ama sora geldi o kadar gözäl bir bölüm forumun, neredä annattılar, nicä biz yaşayacez. Друзья, этот форум ещё и лекарство от эгоизма. Он для нас всех. Ведь все мы порой поступаем как стопроцентные настоящие эгоисты, думая лишь только о себе. Ведь мы привыкли жить по логике, что я сильный, я справлюсь, я выживу, я выкарабкаюсь, или авось пронесёт, или моя хата с краю, неважно. Все эти схемы перестают сейчас работать. Не то что с каждым годом, с каждым днём они перестают работать. Потому что то, что надвигается, климатический апокалипсис. Здесь никто не выживет поодиночке, даже целой страной. Это общая беда. Это касается каждого. Следующую, ещё более важную, выход. Ведь у нас всё ещё есть выход. Мы всё ещё можем построить тот мир, который завещали нам наши предки. И это наша ответственность, и это наша обязанность, потому что у нас сейчас есть такая возможность. И это невероятно вдохновляет. Друзья, давайте не упустим этот шанс. Сделаем всё, что от нас зависит, чтобы все люди на планете увидели этот форум, узнали о модели созидательного общества, о той возможности, которая у нас сейчас есть, построить замечательный, стабильный, безопасный, процветающий мир для каждого человека на Земле. If we don't address the problem that's coming at us, which is the climate change. And in this film, it was just shown really graphically and realistically how things will develop. And it's just heartbreaking. The first time I watched it, I really, I was tearing up at the end. That's not the kind of future I wanna see for myself and my loved ones. And that's why I do the work that I do with Creative Society, promoting these ideas to help people unite and face the issue of climate change together, to bring all the best people together and do something about it. It's not just something, but there is a plan, there is a possibility, there is an amazing chance for us to save this world and create an amazing, amazing world, well, well beyond what we can imagine today, and live happily and safely and prosper, be happy. Нам надо, как человечеству, объединиться. Пожалуйста, давайте повзрослеем, давайте уже поумнеем и докажем, вот не просто на словах, а докажем своим детям. Alebo nie, pretože to je buď všetko, alebo nič. Nicä bizi yavaş-yavaş klimat katastrofaları öldürmää savaşêr. Just two days back. Biz insannık gibi kalkmayacez da bişeycik yapmayacez vakıdında. Çünkü öncä söleerlär dokladta, angısını gösterdilär Klub Rotary'dä. Annattılar bunu konferenţiyada da, nicä insannık, insannıın var sadecä 14 yılı ani yaşamakta kalmaa. Lääzım 6-7 yılın içindä bişeylär yapmaa. As the report which was published by the Rotary Club also was also mentioned that at the conference, us as a human species, we have scientific resources and all our potential so that we can counteract with the cosmic problem that we are facing right now. I learned that the issue of climate change is not in 1,000 years or 10 years to come or more so whatsoever years, many years to come. It's already happening right now, and the planet is already burning beneath our feet. This was clarified by the facts which were said in the conference about the melting of our glacier caps. The only solution for all these problems is nothing other than the creative society, a society in which human life is valued most other than everything, anything else. Human life is the first priority in the creative society. And the creative society is nothing other than a society in which everyone wants to live in, including Herbirimiz şindi o kadar yakışıklı ya da başka prost tüketici koşullarda, formatta herbir insan, yaratıcı toplum herkez için, yaratıcı toplum içindä herbir insan hepsini var nicä yapsın. Da en önemlisi, biz yaşayacez. В родительском формате, но каждый из нас человек. что созидательное общество для всех. В созидательном обществе для человечества всё возможно. И самое главное, мы будем жить.